Við byrjum á ritstjórnum enda þriðjudagur og hjá mér að þessinni þaul vanir fjölmiðlamenn og fréttastjórar og hvað þetta allt saman heitir, Þóri Guðmundsson og Bogi Ágúrsson. Við ætlum að vera aðeins í útlöndum að þessu sinni Bogi Ágúrsson að vitaskuld nýlega kominn frá Danaveldi þar sem landsmenn gengu að kjörborði og við ætlum að byrja kannski aðeins á norrænu stjórnmálunum áður við förum yfir í líðan Evrópusambandsins og Brexit. Byrjum að þér, Bogi, dönsku kosningarnar fóru svona eins og menn bjuggust við. Já. En mun metti takast að mynda blokk vinstristjórnarinnar við stjórnvölinn? Það metið svo núna það séu allar að hafa talsvert meiri líkur á því heldur en ekki. Uh-huh. Það eru erfið að stjórnarmynduna viðraðar vegna þess að sósíaldemókratar, þeir stóðu nánast í stað, bætt að vísu þessi einu þingsæti, en það eru sko valdamiðjan færist frá hægri til vinstri vegna þess að það verið hrun í fylgi í danska þjóðaflokksin sem er sko einmitt þjóðarnis populísku flokkur. Jú, jú, jú. Og já, sömuleit, þetta flóki fyrirbreið eins og allt. Já, já. En til vinstri við sósíaldemókrata eru bæði sósíalíski þjóðaflokkurinn SF mm-hmm. og svo enhiðslistinn. Oh. Og þeir, báði þessir flokkar, eru með kröfur til dæmis varðandi stefnuna með innflytjendur mm-hmm. og útlendinga. Oh. Þegar að jafnaðarmenn hafa gengist eiginlega inn á stefnu danska þjóðaflokksins oh. og hægri manna, að vera með mjög stranga innflytjandastefnu, eiginlega þá ströngustu í Evrópu. Stálu eiginlega málefni? Þeir gerðu það, sko, sem er hluti af því af hverju danski þjóðarflokkurinn beið það af frá sem hann beið. Mm-hmm. En hinni vinstriflokkarnir, þeir eru ekkit inn á þessu. Mm-hmm. Þeir vilja svona gera ákveðna breytingar og síðast í dag að þá gekk einhiðslistinn sko full út af fundi mm-hmm. með jafnaðarmönnum. Út af því að það hafði ekki gengið þær kröfur sem að þeir voru með varðandi það er lítið þorp á Norður-Sjálandi eða lítið Já, nei, það er ekki, það er sjálfsmark þeir eru líka með eigi, já en sjálfsmark, þetta er það sem að börn eru börnforeldrar sem búir að vísa úr landi og ekki að búa að koma úr landi eða geta ekki komið þeim úr landi og þau eru þarna eiginlega einangrun sko, og vinstrimenn, til vinstri við jafnaðarmenn þeir vilja að þessi börn fá að ganga í venjulega danska skóla Mm. Það eru svona alls konar deiluefni þarna. Þannig að það er ekkit endilega víst hérna að þetta gangi upp og ekki endilega víst að það taki stuttan tíma til hægri við jafnaðarmenn en þeir sem hafa líka lýst yfir stuðningi við Mette Frere sem formaði jafnaðarmanna sem forsætisráðherraefni eru radikali venstri sem ég þreytist ekki á að segja eru hvorki radikali nefnist í sinna Þeir eru svona miðjuflokkur og þeir vilja borgarlega stefnu í efnahagsmálum. Þannig að það dálítil togstreita þarna. Uh-huh. Mette Frederiksen er hins vegar með eitt sterkt kort upp í erminni. Uh-huh. Og það tilboð Lars Løkke Rasmussens fyrirverandi forsætisráðherra að mynda samstöpu stjórn yfir miðju danskra stjórnmálamanna. Hún er eiginlega með sko, pólitísk belti og axlabönd. Sko, hún ætti að vera það. Uh-huh. Þannig að hún getur alltaf sagt, ok, ef að þið vilji ekki dansa með mér, að þá hér dansherra sem er til í tuskið. Ja. Og sko, það sem ég hef sagt er það að munurinn á milli jafnaðarmanna og venstre, sem er hægri flokkur, þó hann heiti venstre, að það, hann er ekkit svo mikill. Hann, sko, svona ef við erum lítum á stefnumáli, þá er það. Er, þannig að og sumuleitir hann minni heldur en milli dæmis einhiðslistins og jafnaðarmanna. En Þórir, sko, það sem er áhugavert við norræna pólitík þessi dagurinn er sko, við erum búin að vera með kosningar í Finnlandi og Svíþjóð og núna í Danmörku er að sko, þjóðernisöflin, rasísku öflin, ef við getum orðað svo, sko, byrinn í þeirra segl er ekki mikill. Ég myndi ekki endilega að kalla það rasískvöfl, jú, þau eru þarna til staðar að sjálfsögðin, eins og í Danmörku þá finnst mér athyglisvert hvað hérna innflytjendapólitíkin skiptir miklu máli í þessu. Ég er ekki viss um að þeir Danir sem eru fyrir sko, frjálslegri innflytjendapólitík hafi náð yfirhöndinni, en pólitískt virðast þeir verið að ná yfirhöndinni vegna þess, að ef það verið vinstri stjórn, að þá eru þarna, eins og nefnir, tveir flokkar mm-hmm. sem eru með miklu frjálslegri innflytjendapólitík heldur en Metti og jafnaðarmenn uh-huh. og ef hún ætlar að semja við þá, þá þarf hún væntanlega að semja sig tilbaka frá sem ströngu hérna, skilurum sem að jafnaðarmenn tóku upp fyrir nokkrum árum. Já.
En Bogi, sko, eru innflytjendamálin komin sko, öðruvísi á dagskrá? Menn tala það að samfélag þurfa að vera sko, sjálfbær í þessum efnum, geti tekið á móti innflytjendastraumi og sinnt þeim með virðingu á mannúð. Eru þau komin á dagskrá með öðrum hætti í Danmörku heldur en verið hafa vegna þess að þetta hefur yfirleitt verið sko, með upprópunum fram að þessu? Já, sko, má ég segja að innflytjendamálin sé að sumu leitin sko, komin af dagskrá. Já. Vegna þess að þessi stóru flokkar sem eru svona hafa verið burðarásinn í danskum stjórnmálum síðastliðin, já, 15-20 ári eða svo, þeir, það, munurinn á innflytjastefninni ekki svo mikill. Mm. Þannig að þau mál voru ekki aðalmál kostningabaráttuna núna eins og svo oft áður. Það var mikið talað þau og það var sömuleiðis líka bent á það að í fyrsta skipti voru umhverfismálin mjög umrætt. Og það kannski dálítið tíman að tá að þau eru farin að skipta meira og meira máli. Því sama gildi í kosningunum í Finnlandi, það sem að allir flokkar, fyrir utan flokkin sem að kalla sig hérna sann finna, að þeir sem að sögðu bara þetta bara bull og hérna og keftæði, og við hlustum ekki á þetta, við bara höldum áfram að menga, allir hinir voru á þeirri skoðun og það þyrst að fara að gera eitthvað róttækt. Þannig að umhverfismálin eru komin mjög á dagskrá í pólitíki í mjög mörgum löndum. Og þvert á flokka, það það sem athygli svert að sko, hægri flokkarnir eru farin að taka þetta upp á sína málefnaskrá með sömu áherslum og aðrir flokkar. Já, já, við sjáum þetta líka bara hér á landi, að umhverfismálin eru farin að skipta verulegu máli. En ég held að svona í þessu evrópska samhengi þá er mjög áhugavert að sjá uppgang sko, þessar við köllum að þjóðernispopulista, en sko, þetta er ekki dólíkt því sem að gerast í Bandaríkjunum undir Trump. Við sjáum meira þess að sömu málin og sömu svona hagsmunin að koma saman með Viktor Orbán í Ungverjalandi og Salvini og Ítalíu og fleiri og fleiri og þeir eru farnir að tengja sig við svona bókstafstrúar kristni svona eins og Trump gerir með, sko, þó, manni finnist það mjög ólíklegt að hann ætti að geta það að þá tekst það og það sama að segja í rauninu svona sum löndin í Austur-Evrópu að menn eru að tengja sig þetta svona mjög ólíklegar tengingar en það eitthvað sem nær þarna það að myndast kirkjubelti í Evrópu eitthvað svoleiðis biblíubelti í Evrópu svo líka mjög athyglisvert að þú tala með Austur-Evrópu og kirkju og hérna ríkisvald að sjá hvernig það í Rússlandi Þar er alveg sko mjög náið samband á milli rússnesku rétttrúnaðarkirkjunnar og stjórnvalda Vladimirs Pútins. Þetta kemur fram líka í óþoli gagnvart öðrum, öðrum kirkjuhópum, trúarhópum, gagnvart sjálfstæðum stofnunum af öllu tagi, fjölmiðlum, dómstólum, sjáum þetta í Bandaríkjunum, sjáum þetta í Ungverjalandi, sjáum þetta bara út um allt. Til dæmis með auknuði gyðingahatri sem er orðið mjög áfram. Það fylgir þessu. Þetta er að gerast í Evrópu, alveg austur í Rússíu. Þetta er það sem að ég álít að pólitískt sé það hættulegasta sem að hafi svona mesta ógnin sem að stafi af líðræðinu svo ég bara taki þetta á djúpt í árinni. Vegna þess að þetta eru að mörguleiti er þetta andlýðræðislegu öfl. Einmitt. Þau vilja, Þóri bendir réttilega á, berja niður sjálfstæðastofnanir, hafa dómstóluna í vasanum, hafa fjölmiðluna í vasanum, þannig er það orðið í Ungverjalandi, þar engin sjálfstæði fjölmiðl lengur, það búið að loka sjálfstæðum háskóla vegna þess að það var hinn skelvili Georg Soros sem fjármagnaði það sem er náttúrulega og það er líka dálítið gaman að sjá það að hann einhvern hluta vegna verður sameiginlegu fjandmaður ansi margra þessara afla. Þú þarft óvinn. Til þess að búa til svona ástand? Já, óvinir eru búnir til, deilur eru búnar til, eins og Trump, hann býr til þessa rosalegu deilu við Mexíkó, hann býr til deilur hér og þar og svo leysir hann þessa deilur, sem sko, kannski voringar deilur. En pólitísku réttrúnar, það er kannski það sem koma skal í evrópskri pólitík? Já, við skulum bara vona ekki, satt að segja. En þetta eru svona einhverjur hagsmunir og einhverjur öfl sem er að ná saman. Það er alveg ótrúlegt að horfa til dæmis til þess að sko, hinn rýmsu flokkar, þjóðurnis populísku flokkar í Evrópu, getur farið til Frakklands, getur farið til Ungverjalands, getur farið til Ítalíu, að þeir eru að mynda bandalag með Pútín í Rússlandi. Þannig að sko, það hefur verið sagði til næsta bæjar að sko, löndin í Austur-Evrópu væri farin að taka upp eitthvað sérstætt samband við Rússland eða þá einmitt þessir flokkar eins og hérna
sá sem að hétt einu sinni Front National og eitum Rassemble að þeir eru að taka upp sambandi Pútín, fara til Moskvu hitt að láta taka mynda sér og það eru komið eitthvað samband og þetta er að gerast í Bandaríkjunum líka þar sem að Trump virðist hafa eitthvað undarlegt sérstakt samband við Pútín á meðan enginn skilur hvað er gangi þar í kringum hann. En sko, hvernig líður Evrópu bói í þessu ljósi Evrópusambandinu sem boða lýðræði og frið, öðru fremur þegar að svona Pútín þáttar fá byr í seglin menn sem eru á móti tjáningarfrelsi að þeir virðist fjölmiðlafrelsi boða réttrúnað í einu og öllu þetta eru ákveðna andstæður sem takast þetta á. Það eru klárlega eru þetta þessi öfl eru ógn við það sem við getum sagt að hafi verið eiginlega menn á í vestrænum ríkjum eins og það hafi verið kölluð. Við erum að tala vestræn gild. Já, sko menn hafa sammælst það frá lokum síðari heimstyrjaldar að þetta væri gildin sem við vildum byggja samfélagið á. Akkurat. Þessi öfl eru ógn við þessi gildi og þess vegna tekið svo djúft í árin að segja þessi ógn við lýðræði. Mm. Það eru æ fleiri hins vegar farnar að benda á að það verði að taka slægin. Það verði að megi ekki leyfa mönnum að komast upp með staðhæfingar sem að eiga sér enga stoð í veruleikanum. Norðmenn hafa talað að refsa bara löndum að Evrópusambandið refsa. Þeir hafa gefið það í skyn að norðmenn hafa sagt að það hafa heyrst þær raddir innan úr norska stjórnkerfinu og norskum stjórnmálum sem segja við viljum ekki að allir þessi peningar sem að við erum að borga Evrópusambandinu sem hluta að sem er aðgangsmiði okkar og Íslendinga að EES þeir fari í einhver projekt sem að eru í sjálfum sér andlýðræðisleg í Ungverjalandi, þar sem er verið að styðja einhverja hérna potentáta eða einhver svona pet projekt Viktor Orbáns. Þannig að sko það er uppi hreyfing þarna en það gerir það ekki og kannski ég við að ræða þetta líka vegna þess að við erum að greiða inn í þennan þróunarsjóð EES og þessi peningar fara þangað, þannig að það kemur okkur við hvað verður skattakrónundur á það. Hins vegar sko hvernig þróunin verður, það er eins og venjulega alveg ómögulegt að segja ég trúi því ekki að því ég bjartsýnn maður að eðlisfari að öfla þessu tagi á þessari upplýsingaöld þar sem að upplýsingar eiga að vera aðgengilegar öllum sannleikurinn á að geta legið fyrir að þau hérna beri hérna sigur á hólmi. En það er sko, þetta er mótsagnir sko, við höfum aldrei verið upplýstari í heimi hér með sterkum fréttastofum sem sumakarar eiga kannski undir högg að sækja gott og vel í Vestur-Evrópu og tala ekki um Austur-Evrópu. Aldrei verið upplýstari, samt komast menn áfram með þröngsýni ákveðin réttrúnað á þessum opnu tímum. Gengur þetta upp í þínum huga? Sko, og ástæðan, hver er hún? Sumir segja að þetta sé vegna þess að fólk sé orðið þreytt á hefðbundum stjórnmálum, svona embættismannapólitík. Og ég held að það sé eitthvað til í því, en þetta er svo margt. Ef við tökum til dæmis bara fjölmiðlan á upplýsingastreim, að þá verða til þessir bergmálshellar sem við talaði á fjöspókinu, þar sem að til dæmis ef þú smellir þetta aldrei mikið á einhverja eina skoðun segjum, þú sért svona hófsamur hægri maður að þá leika þessi stóru fyrirtæki sem eiga þessa samfélagsmiðla sér að því að setja aðeins öfgakendari skoðanir inn á tímalínuna þeina. Þannig að þú smellir á eitthvað sem er svona hófsamt hægri, þú færir öfgahægri og vegna þess að þeir hafa komist að því að það er líklegra og smellir á eitthvað sem er svona hressilegra og stuðar aðeins. Þannig að þetta er að búa til svona meiri öfga heldur en fyrir eru og eru þá kannski nógir. Nú það er líka náttúrulega eins og það er dásamlegt að hafa allar þessar upplýsingar að þá gera þær mannum náttúrulega betur kleift að skipuleggja sig í kringum bæði það sem er hófsamt og það sem er öfgafullt. Þannig að ef það eru þrír öfgamenn í einhverju ákveðinu á Íslandi þá búa þær ekki til samfélag sko. En ef það eru þúsundum allan heim þá komið dál til samfélag sko. Þannig að þetta er líka partur af þessu. Bogi, er þetta ein af stærstu ógnum? Já, þetta er það sko. Já, ég veit ekki ESB, það er eins og takkum til það sem við erum að segja sko, það sem hann er að segja með það að þetta legitimiserar
skoðanir sem hefðu verið blásnar af Aha. vegna þess að þetta voru einhverju einstaklingar hálfvitar sem að sko hefðu bara sagt er ekki lægi. Sko. Og var svo auðvægt að afgræða? Var svo auðvægt að afgræða vegna þess að þetta bara hérna tók millisa. Það sem hefur gerst hins vegar núna er það að þú veist fólk, það blæs á staðreyndir. Mm. Það segir bara sko, glæpum hefur fækkað. Mér finnst það ekki. Nei, nei. Og það bara þá er það orðið staðreyndir. Mér finnst það ekki. Ja, akkurat. Og þetta ég meina jafnvel maður sem núna sækist eftir forsætisráðherra Bretlands Michael Gove þegar hann var undir í umræðunni hérna í Brexit áður en að þjóðaratkvæðagreiðslan væri og bara bent á bara það sem hann var að segja væri bara þvæla þá sagði hann bara fólk orðið leitt á sérfræðingum. Sko daginn og þá kom í ljós að við gerð úttekt á Hoyvíkursamningi í Íslendinga og Færeyinga sem að Færeyingar hafa sagt upp Aha. og það tilfinning manna í Þórshöfn að þeir hafi tappað á þessum. Úttektin sýnir þeir hafa hagnast meira en Íslendinga. Þegar ákveðnum færeyskum stjórnmálamaðanum að sagt þetta, það sagði bara Nei, þetta finnst mér ekki. Já, þetta er svipa á umræðanum Evrópska efnahagssamningin hér á Íslandi. Já. Að sko menn vilja losa sig við hann hvað vonduhliðarnar varar, eiga bara að góða. Já. En tölum aðeins Brexit, Bogi, hérna, skellti bóttum upp á loft. Hvernig líður þessu gamla heimsveldi? Sko, mér finnst eins og það sé búið að skemma ímynd. Já. Já, það er ekki þessa, bara þessa mikla veldis. Þeir vita bara ekkert hvernig þeir má að líða. Það er einhvern veginn allt upp í loft og maður heyrir æ meira því að bara stjórnmálamenn eiga að taka þessar ákvarðanir. Á þeim tíma sem að þjóðaratkvæðagreiðslan var í Bretlandi, þá var allir að tala að það væri nú bara lausnin og öll að vera með þjóðaratkvæðagreiðslan, gera bara eins og Svisslendingar. Núna heyrir maður miklu meira, þetta er greinilega bara það þarf einhver að taka ákvörðun hér. Við erum, og maður heyrir jafnvel fólk sem að greiti atkvæði í aðra okkur áttina, segja, ég bara vissi ekki nóg. Nei. Þú veist, þeir sáu náttúrulega bara það sem stóð utan á rútunni. Og fyrirsögnina voru. 350 milljónir á viku til Evrópusambandsins sem við getum sett í heilbrigðiskerfi. Akkurat. Og hérna, og síðan kemur ljós eftir á, þetta var ekki alveg svona. Mm-hmm. Og þá erum við bara daldið ráðvildir. Já, já. En hvað verður úr þessu, sko, þetta er náttúrulega fyrsta þjóðríki sem fer þessa leið með þessum hætti. Sko menn horfa fram á sko hart Brexit sem kannski orðin líklegasta sviðsmyndin eða hvað? Já, það var, ég var að horfa á þátt í BBC þar sem að var verið að fara yfir þetta Politics Today þar sem að voru nei, já, ég man ekki hvað þátt að það voru beðnum að setja upp sko hvað væri líklegasta sviðsmyndin það voru alveg sama að þetta var hérna kona sem var frá Brexit-flokknum og alveg, sko, þú veist, þetta var allt pólitíska litrófið það var öll saman um það Boris Johnson yrði næsti leiðtogi þingið myndi fella að það að fara samningslaust út og það yrði annarkvort ný þjóðaratkvæðagreiðsla eða nýjar kosningar og íhaldsflokkurinn í Bretlandi óttast sko nýjar kosningar heldur betur skelvilega og raunar verkamannaflokkurinn undir öllum venjulegum kringumstæðum þá ætti verkamannaflokkurinn að vera svona 25-30 punktum yfir það má ekki milli sjá hvori vaskari og það er nefnilega verkamannaflokkurinn og Jeremy Corbyn hefur ekki tekist og það skal sko bara hans skömm vera mikil að taka almennilega á því sem antisemitismi hann bara verið eins og vindhani hann fær ekki svo nýjasti þingmaður hérna flokksins sem að var að vinna núna í aukakosningum hún var sko að setja læk á einhverja sko antisemitískar fæslur á hérna þannig að sko þarna og sko hann bara, svo ég segi bara eins og hvorugt þeirra til þessum mei eða Jeremy Corbyn sko olli verkefninu. Þau valdaði ekki sko. Og Breta þurfa núna og skára leta að halda heldurinn að eru í boði núna hjá íhaldsflokknum finnst mér. Það sem eru sko hérna 10 frambjóðendur og hérna sá eini sem að svona mér hefur fundist aldrei gaman að ekki sko lífsins möguleika, það er Rory Stewart sem nýkominn inn í ríkisstjórnina sem mjög sérstakur karakter. Og hann líka á hvernig vandrarmengur sem hann viðurkenndi að hafa reykt ópíum í brúðkaup í Íran fyrir margum ára. Það ekki bara Michael Gove sem í vandrarum út af kókainistu. Eða Boris. Eða Boris. Já, já. Já, já. En sko, svo við förum að botna þetta, niðurstaðan í þessari pólitíka svo að líklegasti arftaki til þessu með er Boris Johnson með alla sína pólitísku lýjabækinu
sem hefur hjálpað honum. Já, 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 já. Og hann er kannski bara þannig þessi tegund af... Þannig er pólitíkinn í dag. Já, hann er kannski bara þessi tegund af þjóðarleitt og sem menn eru að óska eftir. Trump er komin að Salvini, Orbán og það er kannski bara þessi tegund af þjóðarleitt. Ég reyndar var hérna blaðmaður í Brussel á sama tíma og hann einu sinni. Já. Og það var alveg óbúslega gaman á hann. Þau sátu þarna í svona, þetta er svona eins og áhorfendastæði og svo koma komissararnir og menn spyrja spurninga. Já. Hann spurði svona helmingspurningana og hélt litlar ræður leið og þær voru svo ósangjarnar margar af spurningunum. Það var svo skemmtilegt að sjá þá reyna að svara þeim. Mikil fígúra, sko. Og hérna, ég held að menn séu svolítið að horfa til nostalgískum augum til Margaret Thatcher og hennar ára. Þegar það var leiðtogi sem gat tekið af skarið og menn gátu svona treyst til þess að já, heyrðu, hann er að fara í einhverja ákveðna átt og þá get ég sætt mig við það. Já, þessi umræða með svo komin hingað heim til Íslands, sko, sjálfstæðarflokkurinn er farin að, með, sko, einhverjir úr honum er farin að sko, tala að það vanti sterka leiðtogi sem tekur af skarið, tekur ákvarðin. En hvernig endar þetta í Bretlandi? Boris Johnson verði næsti formaður? Það eru langmesta líkur á því, en svo erum enn alltaf að minna á það líka, að sá sem að hefur verið í forustu sætinu í upphafi leiðtoga baráttu innan Íhaldsflokksins, hann er verið aldrei unnið. Þannig að það getur svo margt gerst, sko, enn einu sinni Harold Wilson sagði vika í langu tími pólitík og þetta er ekki fyrir enn sko í júli sem að þeir munu ganga frá þessu endanlega innan Íhaldsflokksins. En athuga sko, ef við erum að tala um að þjóði sér vel þessi leiðtoga, þá er það ekki þessu tilfelli. Því að þetta er mikill minnihluti, þetta er 0,0% eitthvað bresku þjóðan, þetta er rúmlega 100.000 manns sem eru flokksbundið í Íhaldsflokknum og það má heldur ekki gleyma því að Hillary Clinton fékk 3 milljónum atkvæða meira heldur en Donald Trump. Þannig að segja að þjóðir hafi tekið einhver ákvarðanir, það er kannski gert alveg rétt. Ég minna, kosningakerfin eru mjög ósanngjörn á Íslandi, að þá erum við ekki öll með sama atkvæðisréttin til dæmis, og þessi á það bent. Bogi Ágústsson, Þórir Guðmundsson, bestu þakki fyrir komina og greina evróska pólitík í og brjótana til mergjar, eins og sagt er. Höldum við áfram með þáttinn 21 eftir andartak förum að greina hér fasteignagjöld á Íslandi sem doktor í starfsfræði segir að séu kolvitlust útreiknuð.